ke lam juno teng. Amenda bela tipi polote la ke Lam juno lah. Kita labangso aron along itong polton pisay sila. Ilitong peri nang ne, jiru nang ne, emikri jang nang ne, ilitong kasetan nang kaset cesong nang. Aprang ahot ke ilitong ejet elong riga cerai, pulote kege cerai, pulote hili pen, kaman pen, nok jir pen, si kasetan. Non ke itong demokrasi adet ke. Ini tum vote ke people si kacetan la matakrang nang ni labangso a vote ke pier ni ini tum ke silong si berbek na po la pen ke misen na si ini tum dam nang gi halabangso ni ini tum kadam sa ke pan emik ka karim ram nam ke pan ini tum to thap to proof he nang po halabangso ni ke mohala dia ke to thap ke la edet la pen elong riga cerai apa dei la si ini tu edet elong riga cerai di pulote Constitution of India dat toklo ini tu han akapre ka constitution the 6th schedule ini tu mantoklo la so tengke Anding PC la pen in koya tengke Karbiang long di Mahasau West Karbiang long ta tribal atom si do chot na long ji Jata tribal atom si long chot nang ji Sakuri ke doan kado weta tribal atom si long chot nang ji la so lam ke litum ting chipik lo pada bhet nil tum da kewang ke der ke hala AFP atom ili tum long Am Admi Party atom ili tum long nang cerap dun ji pusi di pula pen non ke nang cerap dun tu pusi pada alam de jaklo itu la pen ha di Mahasau ke hadake nang dun etlo ni tum long di Mahasau ka haladap Daniel lang thasa aching jemi lakado we tum alang litum kame kem tirot la Hai tum EPHL silong la posi EPHL si hai vek popua bangke la ke tiang dak lo ani sihat nang litum na tek long lo BJP itu meeting dulu aman ni litum halatung cekak honi litum le doncit aman ni litum amoni tum EPHL silong lip pulau mahala BJP itu anda EPHL silong lip punah hangun turun APHC का मैं भी कांग्रेस वालों के जो तुमदा इन्हीं से किधर ला तुम लगे वोट की पीछे है जाके तुम गाली ला फिर चीनी का हो वोट है APHC वालों के people BJP तुम पुलाव ये 3 engine for body triple engine for body train का engine के थम दो ये तो ला non itu का सोलाई के तीर आंगी पुल है Katir ang mga tek lor alang litung kitir ang pilo tribal to malong likiti tribal to masakori kiti tribal to i dukan ke don na kiti don kangkir don lapen ke ini to man eviction ke kem la helo la to kitir ang akang kem nasi alam litung a triple engine a train ke lage tribal to pan ke koi lam ye phansi triple engine ke do lagi ini akar di inoma ratum ange lage kinian ko je hok nang hello tribal engine ke thoma train bang ko bulan ke lage ini to manai koi lam ye phanjal ana akin ni ange kali lapen ke itu non ke kesilo aprang ke torslo la ito ma sabda ning oy nang ne ar nam si hempor nam se nang thik don lo puting mata ate ma tor sa bangke ili tum kapate ang kam kapachini akam em etlo jok kanon ke chinilo isik sidol lam chini etlo constitution lam chini etlo apen CRPC IPC lai hoya lam anda chini etlo karbi inglong arada tum non ke itum long la meeting long na dun atum an ke chini lap lo la patsi itum non ke kapachini ji dolang sita la kapachini bom nang po sita la solong akam sinon ke claim nang po la si nelitum ilitum tipudong
Kecil tu mamen intan lagi pulo. Tors kerja intan unik. Lagi intan lagi. Kecil tu mapakai intan lagi pulo lata tors kerja intan unik. Dan kecil tu masakori intan lagi pulo lata tors kerja unik. Kiunan dia pilo lah kesipe. Dia tu manta, amit hanga office ke chong puan ta, labang so ke CCN hala tumta. Lapot labang so ke sipen, ili tum la election hay deadlock te. Ili tum la ketia tum amen voter list ben kang tip. La hello. Long le pata, nagati raidun taparet long le huy apata kang tip. La hello. Nah, hai ta, itu ke hai lagi di. Mungkin do pipi ke di. Atu mi heta, hala sakit cep tu akhir tu, so ceng along. Hala doktor bang wrong. Dia mungkin tu sakit cep tu, nang dun tu pak hangyang. So, council election hala dak ini tu pak, pomet kelong. But no naman ke do ano may itu naman dun pe. Itu di alam ini tu lagi imisen alam lapen pini arjang bolo sita nang itu anta arna mardom lo nili tawang bom hot ardom lo itu meeting itu ahut arve inhun pesai dia pur kacordom nang itu man da cordom lo pun ya arjulong lo aman non inhun da sai dia hon bom lang nasiar nam hepor nam pan ilitum ruber nanti ngeli ajar piding dilo kan ngi ta nang litung kang karja blok sinang litung kang honglo ni konta kang tingrang tingrupo ilitum autonomous state abang bigel lagi hang bek la pentilong bek ko nilitum meeting itu BJP minister Rajnath Singh apa nitum jetong lo alang nitum pulo BJP ke autonomous state aso ke dan pipi punang pudun dak lo BJP tum puke nasi non BJP tum manifesto long ta autonomous state hang jipo bangge tok sedet lo halatum tok hai hedet lo kita wana tok hai hedet lo BJP tum kongres tum tok sedet lo nasi lapen lanco terlilang ilitum la halatum ke hang hai hedet lo slogan dah hang hai hedet lo autonomous state nang ji hill state kupulau hemprek nang ji po bangke la si la ke claim ji ke non itu me PH sianar lo ke pana link kita jong hele ani ke dok je tung nang pudun to kita di PH sianar lo claim UCC la so BJP itu UCC nang claim lo uniform civil code la soa uniform civil code ilitum election highlote la ke cancel nangi repeal dan nangi pusi ilitum ha parliament long claim jadi nelidet kalilo la ke nilitum asamangong 15 opposition party group do nilitum nelita lo hala ilitum talo neli pualit ilitum talo hada kedo lurin joti gogoy atum Okhel gogoy itu lapa anu kaprek hadak do ulang ni itum election highlight lagi labang so UCC ke ilitum ingtan pet nang po UCC ko pia bosi kang tanang ni laki ha Bhagavad Gita long ke tok do pir thege moni da tum ke class 3 akhai ke do lam pupe akhai do pupe Class 3 la si non UCC uniform civil code silam lo te hala class 3 ang bong si ilitum panta class along ng bidon po ilitum apan ng bidon ni ke akang day ne din si BG neli ladak ke top do lake monus mriti ke lake hala tum ITC ba abay tel son lo lake RSS atum RSS tum la pen si claim
lapen RSS atum BJP phanta lapen sia piklem toy labang so kita belum ketok aten bensi da ketok kepilo da ke bangun atum ke Brahma amah anghu bensina amahangan teklo Patria atum ke Brahma apang bensi amahangan teklo lapen ke boyso atum ke apok bensi amahangan teklo lapen sudra atum ke la Brahma aking pak pen aking pak ta atak liha ber aking pak pen si amahang ng teklo kung si daketok do anoksa tadak do anke hala sudra tum ke lake ilitum panta sudra along sinang ipipon hala tu ilitum ay kali hawla itum tekrong nang ni lagi itum sudra pa itum tekrong nang ni sita lamang so BJP atong ke ilitum man sudra po ng pupor ijet ko lagi laki nang pupor ijet ya pansi non ka master akam ke itum tribal tuman pipedat lo